Mae'n testyn ni y bore yma I weld yn yr ail rhan o'r bedwaredd adnod, chweched adnod o'r bedwaredd benod o'r epistol yn ôl Iago. A gras mwy y mae fe yn ei rhoi oherwydd y mae'r ysgrythur yn dweud y mae Duw'n gwrthwynebu'r beilchion, ond i'r gostyngiedig y mae'n rhoi gras. Tebyg iawn yn y William Morgan, y mae Duw yn gwrthwynebu'r beilchion, ond yn rhoddi gras i'r gostyngiedig. Mae Iago fan hyn yn dyfynnu o'r Hen Testament o lyfr y Diarhebion. Diarhebion, penod 3 ac adnod 34. Mae'n ddiddorol fod Pedr hefyd yn ei epistol yn dyfynnu o'r un lle ac yn dweud yr un peth. Mae'n amlwg felly fod yr adnod hon yn bwysig i'r eglwys fore. Ac y mae yn bwysig ac yn berthnasol iawn i'n hamser ni hefyd. Mae pobl yn hoffi dweud eu bod nhw'n hoffi epistol Iago. Fe fydden nhw'n dweud pethau fel hyn, dyn ni ddim yn deall Paul, mae Paul yn gymleth, ond mae Iago yn syml. Ydych chi'n clywed pobl yn dweud, mae Paul yn llawer o ddiwinyddiaeth, ond mae Iago yn ymarferol, ac I ni'n hoffi crefydd ymarferol. Wel, gadewch I ni edrych ar yr hyn sydd gan Iago I ddweud yn yr adnod hon I ni. Mae'r adnod neu'r ymadrodd yn rhan un naturiol I ddau hanner. Mae ydych chi cyferbyniad yma yn does e? Clir iawn. Dau fath o berson. Dwy agwedd gwahanol. A dau ymateb gan Dduw. Oherwydd y mae Duw yn gwrthwynebu'r beilchion, ond i'r gostyngiedig y mae'n rhoi gras. Felly dau ben, y ddau hanner sydd yn yr ymadrodd. Yn gyntaf felly, gadewch I ni edrych ar hyn, fod Duw ar un llaw yn gwrthwynebu y barch. Mae Duw yn gwrthwynebu y beilchion. Yn y Saesneg mae'n dweud God opposes the proud, neu resists mewn fersiwn arall. Yn syth, fe fydd hyn yn achosi problem I rai bobl. Y broblem yw hyn fod Duw yn gwrthwynebu pobl. Ond dyma beth mae Iago, a dyma beth mae Pedr yn dweud. Mae'r gair yn y gwreiddiol yn gryf iawn. Mae un geiriadur yn dweud fel hyn yn Saesneg, am y gair hyn opposes, resists, gwrthwynebu yn Gymraeg, to range in battle against. Dyma'r darlun, dychmygwch gyda fi, am rai eiliadau. Mae gyda ni frwydr. Ac I ni'n dychmygu un fyddin yn aros fyna, fel yn y ffilmiau, ar ochr y bryn. Ac I chi'n gweld gwynebau y dynion ifanc yn aros i'r gwrthwynebwyr I ddod. Mae pethau'n araf fyna, ac maen nhw'n disgwyl a disgwyl. Ac yna, cyferbyn, ar ail y bryn, cyferbyn ar nhw. Maen nhw'n dechrau gweld y byddin mawr yma yn dechrau ymgasglu yn ei herbyn, ac mae'r camera yn mynd at wynebau y milwyr hyn, ac I chi'n gweld yr ofon yn dechrau ymddangos ar ei gwynebau pan maen nhw'n gweld maint y gelynion sydd yn ei herbyn nhw. Mae Duw yn dod fel gelyn yma. Mae e'n gwrthwynebu, medd adn yr Ein Testyn, medd y Beibl. Mae Duw yn gwrthwynebu y beilchion. Mae e'n erbyn fel
Geiryn fel mewn brwydr yn erbyn. Tybed os yw hynny yn ein syni ni y bore yma. Tybed os yw hynny yn ein trwblu ni y bore yma. Yn ein cynhyrfu, fe ddyle fe ein cynhyrfu ni i feddwl o Duw o bosib yn ein herbyn ni y bore yma. Bydd y llawer wrth gwrs, hyd yn oed yn yr eglwys yn protestio, yn dweud, na, dwi'n liw hyn. Dyw ddim yn erbyn ni. Ond dyma beth mae'r gair yn dweud, faint o bobl bydd yn clywed hyn, heddi, mewn eglwysi. Dros y mis nesaf nawr, narwain lat yn Nadolig, faint o bobl bydd yn clywed hyn, fel rhan o'r neges ar efengyl bydd yn cael ei gyflwyno. Fod Duw yn gwrthwynebu pobl. Chi'n gweld dyma ble ni'n mynd o'i le. Ni'n mynd o'i le am y cam cyntaf yn ein hythrawiaeth ac yn beth ni'n cyflwyno i bobl. Pwy yw Duw? Beth yw Duw? Siwt i'n yw Duw? Mae pobl yn dweud, mae Duw yn rigarog ac yn raslon ac yn gariad i gyd. A na fe, na gyd byddwn ni'n clywed. Mae Duw yn gariad a gadael e fel yna. Ac wrth gwrs gyda hynny'r awgrym yw, Duw ddim yn mynd i wneud dim byd i chi. Mae Duw yn mynd i adael chi fod, Duw ddim yn ymyrryd. Does dim ots gyda Duw, siwt i chi'n byw. Mae'n iawn gyda Duw, mae'n derbyn pawb. Ond nid na Duw Iago, a nid na Duw Pedr. Nid na Duw yr apostol, nid na Duw yr arglwydd Iesu Grist chwaith, mae Duw yn gwrthwynebu pobl. A sylwch hynny, pwy mae'n gwrthwynebu? Y belchion, pwy yw'r belchion? Pobl i ddechrau. Pobl. Mae Duw yn gwrthwynebu pobl. O gig a gwad. Nid syniadau mae Duw yn erbyn. Mae Duw yn gwrthwynebu pobl. Ni'n darllen hyn yn y Beibl. Fe ddaeth yn erbyn unigolion yn y Beibl. Yn erbyn gwraig Lot. Fe ddaeth yn erbyn Nebuchadnezzar pan ni'n astudio Daniel. Chi'n cofio? Fe ddaeth yn erbyn Belshazzar. Fe pobl yn Hen Testament yw hynny. Ie, mae Iago yn y Testament newydd. A mae Pedr yn y Testament newydd. Ac mae Herod yn y Testament newydd. Ac fe ddaeth Duw yn erbyn Herod. Chi'n cofio Herod yn eistedd fyna, yn meddwl bod e'n rhywun, a angel yn cael ei ddanfon, i'w fwrw e lawr. Fe ddaeth Duw yn erbyn Ananias a Saffeira. Oedden nhw yn yr eglwys. O'n nhw'n aelodau yn yr eglwys. A Duw yn dod yn ei herbyn nhw, a'i torri nhw lawr. Mae Duw yn erbyn pobl. Mae Duw yn gwrthwynebu cenhedloedd, ffrindiau. He opposes nations. Ni'n gweld hyn yn y Beibl hefyd. Ni'n gweld yn dod reit ar y dechrau, erbyn Babel. Chi'n cofio stori Babel? Y bobl yna yn meddwl does dim eisiau Duw arna ni. Ni'n gallu cyrraedd y nefoedd. Heb Duw. Duw yn dod i ni herbyn nhw. Gwrthwynebu nhw. Duw yn dod yn erbyn Sodom a Gomorrah. Duw yn dod yn erbyn yr Aifft. Duw yn gwrthwynebu Assyria, Nineveh. Chi'n cofio? Jonah. Mae Duw yn dod yn erbyn eglwysi, ffrindiau. Mae'n sôn yn rhyfedd yn dweud. Ond chi'n cofio eto, llyfr datgyddiad? Mae Iesu Grist yn dweud wrth un o'r eglwysi yna, eich chi'n meddwl bod chi'n iawn. Does dim anghenion dych chi o gwbl. A wy'n mynd i ddod yn eich erbyn chi, a wy'n mynd i chwydu chi mas o'n gennau, achos eich chi'n meddwl bod dim byd o'i le. Siwt i'n yw Duw. Duw sydd yn ymryd. Duw sydd yn gwneud Isaiah 45 ac adnod 7. Mae fi yw'r arglwydd ac nid oes arall yn llunio goleuni.
ac yn creu tywyllwch yn peri llwyddiant ac yn achosi methiant. Mae fi'r arglwydd sydd yn gwneud y cyfan. Pam? Pam y Dyw yn gwrthwynebu cenhedloedd? Fydde rai bobl yn dweud eto, wel, Hen Testament, Dyw yn erbyn cenhedloedd, ond Dyw ddim yn erbyn cenhedloedd no. Wel, pam dyle Dyw newid os ydyn yn erbyn cenhedloedd yn yr Hen Testament, fel Assyria a Babylon, pam Dyw ddim yn erbyn Prydain Fawr? Dyw ddim yn newid. Pam mae e'n gwrthwynebu? Wel, mae'n testyn i'n dweud yn glir yn dyddiau. Mae'n gwrthwynebu y bailchion. Wel, pwy yw'r bailchion? Wel, y bailchion yw'r bobl sydd yn meddwl golwg uchel ohonyn nhw ei hun. Maen nhw'n meddwl yn well ohonyn nhw ei hunan na gydylyn nhw. Does dim anghenion gyda'r bailchion, gyda'r barch. Does dim angen gyda nhw, o gwbl. Does dim angen Dyw arnyn nhw. Does dim angen gair Dyw arnyn nhw. Does dim eisiau arweiniad Dyw arnyn nhw. Maen nhw'n iawn heb hynny. Maen nhw'n gallu byw yn net. Heb Dyw. Dyw ddim yn dod mewn i'w meddyliau nhw. Dyw ddim yn dod mewn i'w cynlluniau nhw. Maen nhw'n fach. Maen nhw'n iawn. Chi'n gweld yma falchder ynddo fe. Ni'n gallu gweld baiau eraill yn dda iawn. Yn cofio C.S. Lewis yn dweud hyn yn graff iawn. Am y falchder preid. Ni'n gweld mewn pobl eraill yn dda iawn. Ond ni ddim yn gweld hynny yn hunain. Lot o wir yn hynny. Ni ddim yn gweld yn o'n un hunain. Ni'n gallu ymdopi heb nôl at Babel. Beth oedd problem Babel? Chybo, falle nhw'n bobl yna. Prydain Fawr yn fach. Golwg uchel gyda ni o'n un. Dwi wedi mynd at testyn yn hwn. Achos beth i gyddoedd digwyddiad yn Llyden, yn San Steffan. Lot o bethau yn ymweliau fel chi siwr fod. Ond meddwl am hyn. 5 awr o ddadlau a thrafod yng Nghir Cyffredin. Pobl yn dod mas ac yn dweud, roedd y ddadl yn dda, roedd y ddadl yn anrydeddus, pobl yn parchu gilydd ac yn y blaen. Cwestiwn yw hyn. Pwy siaradodd am Dduw? Pryd wneud rhywun rhywbeth am beth mae'r Beibl yn dweud ar hyn? Ddim unwaith. Balchder yn gwlad ni. Dyn ni'n dda, ni'n gallu trafod hyn yn synhwyrol. Ie, ble mae Dyw yn ein cynlluniau. Bach. Cofio Gavin Williamson, wedi anghofio amdano fe erbyn hyn, achos mae wedi mynd. Ond nôl yn y pandemig, fe oedd yr ysgrifennydd ar gyfer addysg. Ar adeg, darganfuwyd y brechlyn, a wedyn Prydain oedd un o'r gwledydd cyntaf i ddechrau brechu pawb. A chi'n cofio Gavin Williamson yn dweud ar y pryd. Ie, wrth gwrs mae ni fydd y wlad cyntaf, achos ni'n well na gwledydd eraill. Chi'n meddwl dyn ffwr. Oedd e'n meddwl hynny? Fel i ni'n meddwl bod ni'n well na phobl eraill. Na gwyn gweld beth sy'n digwydd yn y carchardau. Na gwyn gweld yr ystadegau ar gyfer trais. Na gwyn gweld yr ystadegau ar gyfer erthylu. Na gwyn gwybod faint o bobl ifanc sy'n lladd ei hunain yn ein gwlad ni. A mae'n dweud, i ni'n well na gwledydd eraill. Balchder. Ddim yn gweld e. Dim eisiau Dyw arna ni.
Mi eisiau air arno ni. Ond chi'n gwybod ffrindiau, mae'r beth gwath na hyn I gyd. Yn yr eglwys, mae'n dod sôn sydd am Dduw. Na, byddwch chi'n meddwl, mae'n cwestiwn od I ofyn. Yn yr eglwys, dim sôn am Dduw? Ie, yn yr eglwys. Mae'n dod sôn sydd am Dduw. Mae'n ofyn sydd. Wel, be mae Duw yn dweud ar materion? Be mae Duw yn dweud yw'r ateb i'n problem mwyaf ni, y ddyddiau yma? Ni'n mynd ymlaen fel petai dim Duw. A ni'n neud yn cynlluniau ni'n hunan, yn panic yn hun, ond ble mae Duw yn hyn? A chi'n bod y peth gweithiau y dyddiau yma, ni hyd yn oed yn ymfalchio yn ein balchder. Mae'n y dyddiau yma o'r yn deithio yn oes e. A beth maen nhw'n galw? Pride marches. Dyna ni. Ni hyd yn oed yn falch ein bod ni'n falch. Ni hyd yn oed yn falch bod ni'n gallu mynd a dweud, does dim angen Duw arno ni, does dim angen y Beibl arno ni. Ni'n gallu penderfynu heb y pethau hyn. Balchder. Beth yw'r pechod mwyaf, ffrindiau? Y pechod mwyaf yw dim llofruddiaeth, dim godineb, dim bwrwgyddiaeth, mor ddrwg yw'r pethau hynny gyd wrth gwrs, ond y pechod gweithaf yw balchder. Byw fel I ni'n dduwiau, dyna oedd twyll y diafol yn dyfe, a mae dal yn twyll y pobl. Byddwch chi fel Duw. Cymer hyn, Efa, fe fydde ti fel Duwiau. Ac ydi dal yn meddwl bod ni'n gallu bod yn dduwiau ein hunain. Ydych chi'n falch? Dyma'r cwestiwn y bore yma, ffrindiau. Ydych chi'n falch y bore yma? Ydych chi'n byw eich bywyd? A mewn gwirionedd, dyw Duw ddim yn dod mewn. Mae'n dod mewn ychydig ar ddi Sul, mae'n dod mewn ychydig achos I chi darllen y Beibl efallai rhywfaint ac yn gwybod y mynau. Ond mewn gwirionedd, dyw Duw ddim yn eich meddyliau. Mewn gwirionedd, yn ddwfwn, chi'n meddwl bod chi'n well na bobl eraill. A does dim angen arnoch chi mewn gwirionedd. Gras? Beth yw gras? Does dim angen gras arnoch. Mae Duw yn gwrthwynebu, yn beilchio. Falle bod Duw yn eich erbyn chi. Ar ail y gyferbyn, mae Duw yn dod yn eich erbyn chi. Ond yr ail hanner, byddai'n fyrach ar yr ail hanner. Os yw Duw yn gwrthwynebu rhoi, diolch, mae'n rhoi gras I rhoi. Dim ond dau. Chi'n gweld, Duw yn rhoi gras, dyle ddim syfrdani, ni'n gwirionedd bod Duw'n gwrthwynebu bechod. Dyle fe ddim bod yn sioc I ni, bod Duw yn herbyn ni, achos ni'n bechod yn mynd I troi cyfraith Duw. Fe ddyle Duw ddod tuag atau, gyda'i gleddyf yn I law am distrywio hi, a syndod yw bod ddim wedi gwneud e'n barod. I ddim yn syniad hynny, ond ni'n syniad hyn. Mae'n rhoi gras. Mae'n achub pobl. Mae'n bodlon amddiffyn pobl. Mae'n bodlon rhoi rhywbeth I chi. Dych chi ddim yn haeddu y bore yma. Ffrindiau yn gwybod mae'n rhoi I ni. Mae'n rhoi o hyd ac o hyd yn oed y bailchion, mae'n rhoi iddyn nhw. Ond dwi ddim yn siarad am hynny nhw. Mae Duw yn rhoi arian I chi, mae'n rhoi iechyd I chi. Mae Duw yn rhoi gallu I chi, statws I chi. Falle mae Duw yn rhoi cymeriad sydd yn hawddgar I chi. Ond jyst gras cyffredinol yw hynny, dwi ddim yn siarad am hynny bore yma. Nid na beth mae'n rhoi pan ni'n siarad am gras. Ni'n rhoi rhywbeth arall fan hyn nawr. Rhywbeth dyw'r byd ddim yn gwybod amdano fe. Falle rhywbeth I chi ddim yn gwybod amdano fe. Y gras yma.
sydd yn fwy na'r pethau yna. Ddim yn ystyru y bendithion yma i chi'n rhoi, i mae'n rhoi dim o gwbl. Ond beth am y pethau eraill yma? Y gras yma. Fel maddeuant pechodau, a heddwch cydwybod. Y sicrwydd bod chi'n iawn gyda Duw. I gwmni i gario'r groes. Hynny, y nerth yma ni'n fod yn canu amdano yn yr ymynau. Ydych chi'n gwybod am hwnna? Am y gras yna? Os yna rhywbeth yna chi y bore yma wrth chi glywed hyn, fi moyn y gras hyn. Fi'n gwybod am beth ti'n siarad. Gras ysbrydol. Gras yn ddeunau fi. Gras sydd yn newid fi. Gras sydd yn rhoi nerth i fi i symud ymlaen. Wy'n moyn hwnna. Wy'n gwybod am hwnna. Wy'n lygo'r emyn sydd gyda ni. A mae Williams yn dweud bod hyn. Dyw gras i ti o'n grwnin. Dyw gras i ti o'n grwnin. Chynnoedd yw grwnin. Rhywbeth bach fel ei. Grwnin. Ond i fi, mae'n fil o weithiau yn fwy na'r byd. Mae rhaid i fi gael gras. Eisiau'r gras hyn. Mae'n rhoi gras. Dyw ddim yn rhoi gras oherwydd i ni'n ymostwng. Dyn ni ddim yn heiddi hynny, bydde ddim yn gras, bydde fe. Ond mae'n rhoi gras i bwy? I'r gostyngedig. Y gostyngedig. Byddwch chi beth yn heiddi gras, ffrindiau? Dim byd allech chi'n neud i gael gras. Pwy yw'r gostyngedig felly? Ni wedi gweld pwy yw'r balch. Pwy yw'r gostyngedig? Wel, y rai hyn sydd yn gweld i bod nhw'n falch. Cyffesu bod nhw'n falch. Ddim moyn bod yn falch. Y rai sydd yn dod at Dduw yn waglaw. Yn dweud clywargrwydd, dwi'n heiddi bod ti yn fy erbyn i. Dwi'n deall hynny. Ond please, allai cael gras yn lle. Os dim byd y fi i gynnig i ti. Dim byd o gwbl. Ond mae gen ti lot i roi. A wy'n deall bod ti'n roi am ddim i rai fel fi. Please, neu ni roi i fi. Y rai sydd yn cyffesu i pechod. Rai sydd yn cyffesu angen. Ni'n dod nôl at hynny eto, yndyn ni? Dwi'n balch ddim yn gweld bod angen dyn nhw. No needs. Fi'n all right. Am beth ti boeni? Mae'r gostyngedig yn gweld yn angen gen i. Fi'n tlawd. Fi'n frwnt. Gwynau byd y tlodion yn yr ysbryd. Medd Iesu Grist. Y rai sydd yn dweud bob dydd wrth Dduw. O Dduw. Bydd rwy'r garo wrth i fi bechadur. Y rai sydd yn fodlon troi a'i gwneithir fel plant bychau. Nhw yw'r gostyngedig. Dau gwestiwn cyn gorffen. Ydy Duw yn eich gwrthwynebu y bore yma? Mae'n gwrthwynebu'n gwlad ni, yn sicr. Dyna pam ni'n gwrthwynebu y bore yma. Os felly, rhyndewch eto, a beth mae'r gair yn dweud wrthyn ni. Ymddarostengwch gan hynny i Dduw. Na beth eisiau ni wneud? Ymddarostwng iddo fe. Nesewch at Dduw, ac i fe anesad o chwi. Byddai'n hewch i'r dwylo, chwi bechaduriwyd, a ffurwch eich calonaidd, chwi ar meddwl dau ddyblyg. Ymofidiwch a galerwch, a gwylwch. Troer eich chwthyn chwi'n alar, a'ch llawenydd yn dristwch. Ymddarostengwch, ger bron yr arglwydd. A i fe
a'ch dyrchafa chwi. Amen.